Sumsikan penlong lelene bangsa pirke Ningalong penlong lelene bangsa pirke Sumsikan penlong lelene bangsa pirke Oh ne kacingha Jerupar pik lo media ampang atum dang neli tu malong stame nang kumri tekapot lasi la keneli tum karbi CNI amepi ing deng plikera ke thom anang deng lo dak neli tum langar dang apa street along neli tum nang kapiman lo lasi dak neli tum CNI ke asam angkang along setame do bonsa menel tum akhe breakjam lapuson se ke do Adivasi do, Boro do, Khasi do, lason tak tak senil tum Karbi atum setame do, lasedak nile tum Karbi CNI abangke, nile tum Pastrit Kli ando, lase langardanga Pastrit dolo, lapen Singasona Pastrit dolo, Taralang so Pastrit dolo, lapen Lubang Apastrit, lase la jalang pet pense nile tum Pini, bate Parnisi tarik ingkor trok si pen Pini anile tum Pemanpon lo. Kan wang pen pining necap besono ke Nil lason lo nilitum aneng kan wang pen kecelang dam polote pineng bang armu apai tadu lapen lason dak taksi tibok tirai adhorom ceprek atum lapen amonduli ceprek atum setame dagadim nilitum along ardinang pidun bate nilitum arnam apan kiru rapetje along alang litum setame nang citudun pastorit kan lasi pastorit abangke nilitum Pastorit Klido Karbi CNI abangke lasi pamuhet nili pulo lobang apa street taralang so street Singasona apa street lapen langardang apa street nili men ke Reverend Robertson Teron lapen nili labang so Karbi CNI amepi along may cari may pu bate presiden lo